Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хресчен 100 пиҫсе ҫитсен акана тухма хатӗрленет. Хальлӗхе хуҫалӑхсем техникӑна, акмалли вӑрлӑхсене хатӗрлеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернине халалласа Чӑваш патшалӑх электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче Ӑрусен асӑну эстафети проект пуҫарнӑ. Янӑравлӑ чӑваш чӗлхине венгр ӑсчахӗ те ӑша хывать. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Елчӗк, Комсомольски, Канаш районӗсенче пулчӗ. Экономикӑри, социаллӑ тытӑмри лару-тӑрӑва тишкерес, лайӑхлатас тӗллевпе тӗлпулусем ирттерчӗ. Кун йӗркинчи ыйтусем: бюджет укҫин тупӑшӗпе тӑкакне шайлашуллӑ тӑвасси, район экономикине ҫирӗп аталантарасси, социаллӑ тӑнӑҫлӑха тытса тӑма тӗрлӗ мерӑсем йышӑнасси. Экономикӑри йывӑр лару-тӑру Чӑваш Ен Правительствине республикӑри пӗрлехи бюджета пӑхса тухма хистет. Укҫа шута юратать. Республикӑри районсенче те ку ыйтупа ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев налук тата ытти тупӑша пуҫтарса ҫитерейменнине шута илмесӗр хальлӗхе ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене хута ярас тӗлӗшпе килӗшӳсем ҫирӗплетмелле маррине каларӗ. Ӗҫлеме пуҫланӑ проектсемпе вара тӗрӗс мерӑсем йышӑнмалла. Енчен те ку е вӑл объект пурнӑҫшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулсан ӑна палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтермелле терӗ. Кризис ҫӗршывӗпех пулни Елчӗксене те ҫирӗп мерӑсем йышӑнма хистенӗ. Пирӗн ӗнтӗ халь икӗ ҫак антикризисный план тетпӗр ӗнтӗ, икӗ тӗрлӗ блокран. Пӗрремӗш ӗнтӗ пирӗн доходсене мобилизовать тумалла предельно. Иккӗмӗшӗ вӑл оптимизация расходов. Ҫав вӑхӑтрах штатсем те, сетисем те чакма пултараҫҫӗ. Мӗнле расходсене пӗр чакарайӑпӑр-ха ҫак укҫасем кӗрсе пымас, кӗрсе пӗтереймесен? Пӗрремӗш вӑл пирӗн расходы, расходные обязательства инвестиционного характера тетпӗр. Кӑш расходсемсӗр эпир пурӑнаяппӑр. Пуҫламалла мар пирӗн ҫӗнӗ объектсем. Вӗсем кирлех мар пулсан, да, эпир пӑхса хӑварнӑччӗ пока 1 миллион на строительство твердых бытовых отходов тепӗр полигонӑн полигон тума. Ӑна вӑл пире 45 миллионлӑх объект. Ну, хотя бы ӗнтӗ пуҫлама тесе миллион тесе пӑхнӑччӗ, ҫав япала пурӑн тума пулмассах пултарать тепӗр ӗнтӗ. Канаш районӗнчи Шуркасси ял тӑрӑхӗ акӑ ҫӗнӗ ача пахчине кӗтет. Шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденине пӗлӳ пухма ҫичӗ ялтан ҫӳреҫҫӗ. Ку енӗпе вара канашсем кӑҫал тӑрӑшса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Дорожный картӑра эпир кӑтартмарӑмӑр мӗнле пунктсем пуррисенче. Ҫак дорожный картӑра как раз кӑтартса хӑварнӑ Шуркасси шкулӗнче, унта, конечно, помещенисем пӗчӗкрех, но все равно служба кайса пӑхрӗ, районное управление образованием строительство службы, унта пӗр группа уҫма май пур. Ҫавӑнпа ҫак дорожный картӑна эпир ҫакна тӑватпӑр тесе кӗртсе хӑвартӑмӑр. Вот Светлана Владимировна каларӗ, федеральный бюджетран укҫасем кӑҫал килсенех кӑҫалах тӑватпӑр. Тата урӑхла возможностьсем шыратпӑр маларах уҫма тесен те. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, пысӑк инфляцие пула бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен тупӑшӗ кӑштах чакма пултарать. Пӗр-икӗ ҫул чӑтмалла пулать. Пӗрле тӑрӑшса ӗҫлесен ҫеҫ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарассине каларӗ. Тӗлпулусенче Чӑваш Енри ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен ертӳҫисем районсенчи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗпе паллаштарчӗҫ. Предпринимательсем хӑйсем патӗнче тӑрӑшакансене шайлашуллӑ ӗҫ укҫипе тивӗҫтернине тӗплӗн тӗрӗслемеллине, бюджета кӗрекен тупӑшсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва куҫран вӗҫертме юраманни пирки калаҫрӗҫ. Паян ялсенче социаллӑ пурнӑҫпа экономика лайӑх аталанать. Медицина тата вӗренӳ пулӑшӑвӗсен пахалӑхӗ туллин тивӗҫтерет. Кунта ӗнтӗ ҫӗнӗ ача сачӗсем тата фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫӑлнине палӑртмалла. Кашни районтах сывлӑха ҫирӗплетме май паракан спорт комплексӗсем те пур. Михаил Игнатьев районсенче пурӑнакан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнине халалласа медальсем парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Ака-суха ӗҫӗсем кӗҫех пуҫланмалла. Хальлӗхе хуҫалӑхсем техникӑна, акмалли вӑрлӑхсене хатӗрлеҫҫӗ. Чылайӑшӗ 100 проценчӗ пек хатӗрленнӗ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Красноармейски районӗнчи ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем те юр ирӗлессе ҫеҫ кӗтеҫҫӗ. Пирӗн хуҫалӑх хальхи вӑхӑт валли ӗнтӗ кӗрмелли, ҫунтармалли хатӗрсем илсе хунӑ, ҫураки валли удобренисем илсе хунӑ. Семенасем, тӗштырӑсем хатӗр. Ик-виҫ кунтан ҫӗрулми тимлӗ пӗтереҫҫӗ. Эпир ӗҫлетпӗр ҫӗрулми лартатпӑр, тӗштырӑсем пысӑк площадьрен выльӑхпа ӗҫлетпӗр. Техника ҫураки валли хатӗррисем юрать. Тракторсене пӑхса тухнӑ, халӗ юлӗ сеялкӑсене юлашки эрне-эрне хушшинче пӗтереҫҫӗ пӑхса. Ҫурхи ӗҫсем кӑҫал ӗнтӗ юр сахал та пулатпӑр ӗнтӗ, иртерех пулать тесе ҫавӑнпа уже хатӗр пулмалла тетпӗр. Ну, 99% хатӗр теме пулать. Республикӑри ял хуҫалӑх вӗрентӳ министерствисен пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре 7-11 класс ачисем валли ял хуҫалӑх олимпиадине ирттерме палӑртнӑ. Ӑмӑрту икӗ пайран тӑрать, тӳресем теори тата практика ӑсталӑхне хаклӗҫ. Олимпиадӑна Василий Семенов хуҫалӑхӗнче ака уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Куславккара ирттерӗҫ. Юлашки тӑватӑ ҫулта Василий Семенов фермер хуҫалӑхӗ республикӑри кӑна мар, Атӑлҫире те паллӑ. Хуҫалӑхра хӑватлӑ технологипе ӗҫлеҫҫӗ, мелиораци меслечӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Купӑстасене ятарлӑ контейнерсене юр тултарса упраҫҫӗ. Вӑл хӗлӗпех хӑйӗн пахалӑхне ҫухатмасть. Хуппине ӗҫченсем ҫӗҫӗпе касса тасатаҫҫӗ те михӗсене тултараҫҫӗ. Купӑста урамра контейнерсенче те лайӑх упраннӑ. Кӑҫалхи хӗл ӑшӑ пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Кризис пирӗншӗн алла май кӑна пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн хаксем хӑпарчӗҫ. Европӑпа Америкӑран урӑх сельхозпродукци килме пӑрахрӗ. Малалла эпир, ну, ман шутпа, эпир хамӑрах ӳстерме пултаратпӑр Раҫҫей валли хак ӳсрӗ. Мӗншӗн тесессӗн хӗлле ир килчӗ. 15-мӗш октябрьсенчех шӑнтса лартрӗ. Ҫавна пула эпир ҫеҫ мар, нумайӑшӗ купӑстана вӑхӑтра касма, касса пуҫтарса кӗртме ӗлкӗреймен. Ҫавна пула хаксем ҫавӑн пек пысӑк. Хӗлле ку хуҫалӑхра 35 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пур. Ҫулла вара тата нумайрах ҫын вӑй хурать. Вӗсем Куславкка районӗнчен кӑна мар, ытти тӑрӑхран та ӗҫлеме килеҫҫӗ. Ӗлкӗреймен чухне Вӑрмар районӗнчен те килсе пулӑшаҫҫӗ. Халӗ ҫулла мӗн ҫитӗнтернине пуҫтарса сутаҫҫӗ. Кашни кун тӑварланӑ ҫимӗҫе витресем ҫине тултарса Шупашкара тата Хусана тиесе каяҫҫӗ. Семеновсен хуҫалӑхӗ кунсерен аталансах пырать. Ытти фермерсем те унран тӗслӗх илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Раҫҫейре архив ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ Раҫҫейри чи пысӑккисенчен пӗри шутланать. Ҫак тытӑмра чылай ҫул вӑй хуракансем те, тин ҫеҫ ӗҫлеме пуҫлакансем те пур. 1720 ҫулхи пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче пӗрремӗш Петӗр патша патшалӑх актне алӑ пуснӑ. Тӗп регламент е устав ят панӑ ӑна. Хальхи вӑхӑтра архив фондӗнче алӑпа ҫырнӑ кӗнекесем, патша вӑхӑтӗнчи хутсем, суд ӗҫӗсем, чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ҫыннисем ҫинчен калакан документсем упранаҫҫӗ. Шкулта вӗренекенсене, студентсене, наука ӗҫӗ ҫыракансене ӗлӗкхи хутсене тупма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе архивра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсемпе усӑ кураҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра документсене электронлӑ формата куҫараҫҫӗ. Палӑртнӑ тӗллевсене архив ӗҫченӗсем малашне те вӑхӑтра пурнӑҫлама шантараҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫулсем иртнӗҫемӗн мӗнле улшӑнса пынине ӗлӗк картографсем, халӗ вара архивистсем тӑрӑшнипе пӗлме пулать. Кашни ӗҫ республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫал Раҫҫейре, ҫав шутрах Чӑваш Енре те, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине анлӑн уявлаҫҫӗ. Пӗлтӗр Чӑваш патшалӑх электронлӑ та кинодокументаци архивӗнче ҫак ятпа «Ӑрусен асӑну эстафети» проект пуҫланнӑ. Вӑл вӑрҫӑ ветеранӗсен, тыл ӗҫченӗсен аса илӗвӗсене упрама пулӑшать. Ҫак пысӑк ӗҫе архив ӗҫченӗсем 2014 ҫултах культура министерстви йышӑнӑвӗпе пуҫласа янӑ. Республикӑн районӗсем тӑрӑх ҫӳресе вӑрҫӑ ветеранӗсен асаилӗвӗсене видеокамерӑпа ҫырнӑ, сӑнӳкерчӗкӗсене, ҫар билечӗсемпе наградисене, фронтран янӑ ҫырусене тишкерсе пуҫтарнӑ. Паянхи кун сӑнӳкерчӗксен виҫӗ альбомӗ хатӗр ӗнтӗ. Маларах Шупашкар тата Комсомольски районӗсенче пурӑнакансен альбомӗсем кун ҫути курнӑ. Паян эпир презентовать тӑватпӑр фотоальбом. Хатӗрленӗ вӑл Патӑрьел енче пурӑнакан ветерансем ҫинчен. Ҫак альбом вӑл кирлӗ ҫамрӑксене. Мӗншӗн тесен пирӗн истори, вӑрҫӑ историне манмалла мар, ҫамрӑксен ӑна пӗлес пӗт. Архив залӗнче Патӑрьел районӗн вӑрҫӑ ветеранӗсемпе ентешлӗх ӗҫченӗсем пухӑнчӗҫ. Ҫак тӑрӑхри альбома 49 ветеранӑн пилӗкҫӗре яхӑн сӑнӳкерчӗкӗ кӗнӗ. Вӗсенче портретсем, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи, хыҫҫӑнхи тата паянхи ҫемье ӳкерчӗкӗсем, репортажсем. Ҫавӑн пекех альбома ветерансен биографине, документсене кӗртнӗ. Ҫак кун архива вӑрҫӑ ветеранӗ Георгий Савинов та пынӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне вӑл 96 ҫул тултарать. Эсир каланӑ альбом ҫав тери кирлӗ вӑл. Эпир ваттисем вилсе пыратпӑр. Историне калакансем никам та юлмӗҫ. Ҫав альбом тӑрӑх пурнӑҫ ҫинчен пӗлме пултараҫҫӗ. Ҫав тери кирлӗ вӑл ҫак альбом. Ӗҫ вӗҫленмен-ха. Архив ӗҫченӗсем ветерансемпе малаллах тӗл пулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Вӑрҫа хутшӑннӑ пӗр паттӑр ятне те манман, пӗр хӗрӳ самант та манӑҫман. Хаяр вӑрҫӑра хӑйсене шеллемесӗр ҫӗршыва хӳтӗленисене, ҫӗнтерӳ ҫывхартнӑ паттӑрсене асра тытни тата вӗсем ҫинчен ҫамрӑк ӑрӑва каласа пани пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине Шупашкарти журналистсемпе блогерсем пухӑнсах калаҫрӗҫ. Тӗлпулура пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Кӑҫал Раҫҫей Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине уявлать. Шупашкарти журналистсемпе блогерсем хулари пӗр полиграфи компанийӗнче тӗл пулса уяв умӗнхи хатӗрленӳ ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи плакатсен дизайнӗпе усӑ курса открыткӑсем, календарьсем, ялавсем, кӑкӑр ҫине ҫакмалли паллӑсем тунӑ. Тӗлпулура сувенирсем тӑвас тӗлӗшпе мастер-класс та иртрӗ. «Вилӗмсӗр полк» ятпа иртекен ырӑ пуҫарӑва ҫӗршыври кашни хулара, ялта йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут хӑйсем вӑрҫӑра пулнӑ ҫывӑх ҫыннисен сӑнӳкерчӗкӗсемпе хулан тӗп тӳремне тухма хатӗрленеҫҫӗ. 83 пине яхӑн ҫын ятне «Мой полк» пӑнчӑ.ру сайта вырнаҫтарнӑ. Вӗсен ырӑ ячӗ ӗмӗрлӗхех историне кӗрсе юлнӑ. Листок полиграфи компанийӗ хулара пурӑнакансене Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявне хатӗрленме пулӑшать. Вилӗмсӗр полк ырӑ пуҫарӑва хутшӑнас тесен фронтра пулнисен сӑнӳкерчӗкне Мой полк пӑнчӑ.ру сайта вырнаҫтармалла. Майӑн 9-мӗшӗнче Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗнче эсир те ҫӗршывра пурӑнакансемпе танах ветерансен, ҫывӑх ҫыннӑрсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе Вилӗмсӗр полк акцие хутшӑнма пултаратӑр. Чӑваш Ене нумаях пулмасть Венгрирен хӑна килнӗ. Мелинда Такач археолог ҫур ҫула яхӑн чӑваш чӗлхине вӗреннӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ют ҫӗршыв хӑнипе Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче тӗл пулчӗ. Мелинда Венгрири Сегед университетӗн аспиранчӗ. Археолог пулнӑ май пӑлхар тата авалхи венгр халӑхӗсене тӗпчет. Тӗрӗк халӑхӗ кӑсӑклантарнипе вӑл тюркологие тишкерме тӗллев лартнӑ. Мелинда пӗлтернӗ тӑрӑх, венгр чӗлхинче тӗрӗк сӑмахӗсем йышлӑ. Ҫавна май авалхи венгрсемпе пӑлхар халӑхӗсем епле ҫыхӑнура пурӑннине тӗпчет. Чӑваш чӗлхине ӑна Чӑваш патшалӑх культура институчӗн преподавателӗ Эдуард Фомин вӗрентет. Чӗлхене ӑша хывнӑ май Мелинда чӑваш тата венгр чӗлхисем хушшинче пӗрпекрех сӑмахсене те тӗл пулнӑ. Шурта, шурта, gyertya, сысна, disznó, это правильно, кавак, kék, что еще, sura, sárga, ulma, alma. Мелинда пӗлтернӗ тӑрӑх, Венгрире чӑвашсем пирки ӑсчахсем кӑна пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӑванӗсем вӑл Шупашкара килессине пӗлсен питӗ тӗлӗннӗ. Вӑл ӑҫта вырнаҫнипе кӑсӑкланнӑ. Виҫӗ эрне каярах кӑна килнӗрен ҫӗнӗ чӗлхене, чӑваш грамматикине вӗренме йывӑртарах. Турккӑлла пӗлнӗрен пирӗн чӗлхепе паллашма ҫӑмӑлтарах. Мелинда Венгрие каялла кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче таврӑнӗ. Унччен чӗлхене лайӑх вӗренме вӑхӑт пуррине вӑл малаллахи ӗҫӗнче кирлӗ пуласса шанать. Хальлӗхе хӑйне чи кирлӗ сӑмахсене вӗренме пултарнӑ. Тавтапуҫ, спасибо, кӑсӑнӑм. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Пирӗн ентешӗмӗрсем киноӳнерте ҫирӗп утӑмсем тӑваҫҫӗ. Юрий Спиридонов Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗнче хӑйӗн тепӗр пысӑк ӗҫне пуҫӑнчӗ. Мускавран килнӗ ҫамрӑк артистсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Все, все готовы? Все, подождите, так, еще не все готовы. Главное, глаза закрывайте. Раз, два, три, давай. Ҫирӗпленнӗ йӑла тӑрӑх юлашки эпизода ӳкерсен пултарулӑх ушкӑнӗн ҫӗмӗрӗлнӗ ҫак ванчӑксене каялла пухмалла. Режиссер маттур тесенех кинофильмра ӳкернекенсен хӗрӳ ӗҫ пуҫланать. Юрий Спиридонов кинопродюсер тепӗр проекта пуҫӑнчӗ. Унта юрату теми пысӑк вырӑн йышӑнать. Егор Шилов тӗп сӑнар, ӑна Валерий Тарасов пурнӑҫлать. Хальчин пӗрре те кинора ӳкерӗнмен тет. Ҫапах та ҫарта пулнӑскерӗн тата куллен спортпа туслӑ пурӑнаканскерӗн тинех ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Ку роле калӑплама ӑна йывӑрах пулман. Юрату яланхи пекех ҫӑмӑл килмест. Ҫамрӑк артисткӑшӑн Тани Юншӑн та ку дебют. Вӑл ҫынна вӗлернине курнӑ. Ҫавӑншӑн ӑна хӑйне те вӗлересшӗн. Ӑна ҫӑлакан, пулӑшакан та тупӑнать. Евгений Герасимов режиссер ытти вӑрттӑнлӑха уҫасшӑн мар. Ку питӗ кӑсӑклӑ кино пуласса шантарать. Пурнӑҫ ҫинчен ӳкерекен ӗҫре блокбастерти пек хӑрушӑ сценӑсем пулмаҫҫӗ. Анчах пӗр ҫӗрте питӗ нумай ҫын ӳкерӗнет. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама вӗсем республика тулашне тухма палӑртнӑ. Уйӑх ҫурӑран Егор Шилов кинофильма ӳкерсе пӗтерме палӑртнӑ. Здесь никому не нужен, как белая сирень под каблуком сапог. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.